bavokanyi, inshuti, bagenzi, bakunzi mwese ba Radio Maria Burundi, nimusagwe n'amahoro ya Kristu. Turi ku munsi wa gatanu w'indwi igira 12 mu kiringo gisanzwe c'umwaka wa liturgia witwa A. Mu nkundire ndabaha ikaze ngo dusangire kano kanya kukumviriza no kuzirikana ijambo ry'Imana dusanga mu bisomwa vyategekanirijwe uyu munsi. Mu gisoma ca mbere tuza kumva ngene Yerusalemu yasambuwe igacibwa umusaka mu gihe c'umwami Rutura Rurangiza Nabukodonozori, abantu benshi bakishwa abandi bagatwarwa ko imbohe i Babiloni. Mu nkuru nziza naho tuza kumva ngene Yezu yagarukiye iteka ntagereranywa kandi nasubirizwa rya kiremwa muntu mu gukiza umuntu yararwaye imibembe amutabaje. Ngaha aho dusanga ivyo bisomwa, ica mbere tugisanga mu gitabo ca kabiri c'abami kigabane ca 25 akarongo ka mbere kugera ku 12. Turaheza twitse iryo jambo ry'Imana mu gusamiriza Zaburi 136. Inkuru nziza nayo ni inkuru nziza ya Yezu Kristu kuko yashikirijwe na Matayo Mweranda kigabane c'8 akarongo ka mbere kugera ku ka 4. Kaze twumvirize ry'umukama yagira biwe. Ibyo dusoma mu gitabo ca kabiri c'abami. Mu mwaka ugira 9 kuvaho Sedesiyasi yimikiwe mu kwezi kw'icumi kwigenekezo ry'icumi nyene, Nabukodonozori umwami wa Babuloni araza gutera igisagara ca Yerusalemu ari kumwe n'inteko z'ingabo ziwe zose. Bashinga insago zabo imbere y'igisagara kandi baragikikuza n'imigazo. Nuko rero baguma basagiriza igisagara gushika ku mwaka ugira 11 kuvaho Sedesiyakiyasi yimikiwe kwigenekezo ry'icenda y'ukwezi kwa 4, mu gihe inzara yahuma mu gisagara abantu nabo bakabura ico batamira. Baciye basatura uruzitiro rw'igisagara. Ngo ahengereye mu ijoro umwami arahunga ari kumwe n'ingabo ziwe zose mu guca kuri ca kirimba kiri hagati y'impome zibiri hafi y'indimiro y'umwami. Abakadeyi bakikiza igisagara cose, nawe umwami afata inzira ija mu kiyaga ca Yorodani. Ingabo z'abakadeyi ziriruka inyuma y'umwami ziramuhamvya mu kiyaya c'Yeriko. Ingabo ziwe zirasabagira ziramuta. Barafata umwami rero bamuzana irubra ku mwami w'i Babuloni, nawe aca amucira urubanza. Baraheza bamwicira abahungu biwe abona, bamumena amaso, bamwambika umunyororo, bamujana i Babiloni. Kwigenekerezo ry'indwi ry'ukwezi kwa gatatu naho hari mu mwaka ugira 19 kuvaho Nabukodonozori yimikiwe. Nabuzaradani ariwe yagaba abarinzi akaba intwazangabo y'umwami w'i Babuloni, arinjira icesi Yerusalemu. Araheza aturira ingoro y'umukama, ingoro y'umwami n'amazu yose Yerusalemu. Ingabo z'abakadeyi vyari kumwe zirasenyura inzitiro zose zakikuza Yerusalemu. Nabuzaradani umukuru w'abarinzi araheza jana kw'imbohe abari basigaye mu gisagara. Abari basabye ko umwami Babuloni n'abandi basigaye bose, ariko asiga banyarucari ngo batunge imizabibu kandi ngo barime mu mirima. Iryo ni jambo ry'umukama. Ninaramuka ntakwibutse ururimi rwanje ruragaca ruhoma ku magage. Ninaramuka ntakwibutse ururimi rwanje ruragaca ruhoma ku magage. Iruhande y'inzuzi za Babiloni twari twicaye turira mu kwibuka Yerusalemu. Inanga zacu twari twazimanitse ku biti bitonze kuri izo nzuzi. Ninaramuka ntakwibutse ururimi rwanje ruragaca ruhoma ku magage. Abansi bari baducungiye hano batwinginga ngo tubaririmbire uturirimbo turora ku Mana. Abatugenza nabi badusaba kunezerwa bati duterere utuvyino turora kuri Siyoni. Ninaramuka ntakwibutse ururimi rwanje ruragaca ruhoma ku magage. Mwumva twari gutera utuvyino tw'umukama tukiri kw'isi itari rwacu. Ninaramuka ndakwibagiye Yerusalemu, ko kwanje kw'iburyo kuragaca kuma buhehe. Ninaramuka ntakwibutse ururimi rwanje ruragaca ruhoma ku magage. Ninaramuka ndakwibagiye Yerusalemu, ukuboko kwanje kw'iburyo kuragaca kuma buhehe. Ninaramuka ntakwibutse kandi neza ngufitiye ntisumba izindi, ururimi rwanje ruragaca ruhoma ku magage. Ninaramuka ntakwibutse ururimi rwanje ruragaca ruhoma ku magage.
nivyo dusoma mu nkuru nziza ya Yesu Kristu kuko yashikirijwe na Matayo mweranda. Aho Yesu yava kuri Nyamutumba amanuka, ishengera kabiri cariramukurikira. Haza rero umuntu arwaye imibembe, akubita ibifukamiro mbere yiwe amubwira ati, Mukama, ubishatse woshobora kunkiza. Yesu nawe arambura ukuboko aramukorako ati, ndabishatse kira. Buno nyene nyamibembe icirakira. Araheza amubwira ati, ntihagire uwubibwira. Mugabo genda wireke umusaserdoti, umushira imperezwa Musa yabwirije, bamenye ko wakize. Bitwakire kandi tuzigame Iliyazwe na Kristu. Bavukanyi bakundwa b'Umukama, nk'uko tumaze imisi tuvyumva, inyifato itabereye berigoramye y'abarongozi b'intara ya Yuda yakweze ishavu ry'Imana, kandi Imana yari yaritoreye izo ntara iragitonesha, itonesha mbere Israeli nzima, maze mu gihe c'umutware rutura, umutware yitwa Nabukodonozori, haraba amarorerwa, amahano atagira uko avugwa, ngo ingoro y'Umukama iraturirwa na Nabuzaradani, umukuru w'abarinzi ba Nabukodonozori, kimwe n'ingoro y'umwami, ngo hamwe n'inzu z'abakuru. Yerusalemu icika umusaka. Aho rero twumvise ko n'umwami Sedesiyasi yari yanokowe amaso, abohwa n'imiringa y'ivyuma, atwabwa i Babiloni. Yemwe bari bageze ku kanyuma koko, hari hasigaye aho Imana yonyene yo yikorera. Iyo Mana yikorera ikaramira abari ku kanyuma, niyo twumvise mu nkuru nziza y'uyu munsi, ikiza umurwayi w'imibembe yari yahebwe na benewe, agahebwa mbere n'ikibano cose. Bavukanye, ni kenshi bishika mu buzima bw'abantu ko migirwa canke indinganizo z'amategeko usanga bicinga iseka rya kiremwa muntu, ugasanga umuntu yaratuntuye ku mutima, abandi bijandajandira. Nico gituma Imana idashobora kwirengagiza bene abo bantu bogarijwe n'ibibazo mu buzima, bakabaho nk'intabwa kandi abandi baraho. Akarorero kuko Imana yama yitwararika bugarijwe n'ingorane, twakumvise mu nkuru nziza aho Yesu yerekanye ubutwari n'ikigongwe mu kwitaho umurwayi w'imibembe amutakambiye ngo amukize. Mu Bahebereyi, imibembe yafatwa ko ari uguhumana kuruta kuba indwara. Ufashwe n'iyo ndwara yaracirwa umukenke, akaba yicibwa mu kibano no mu idini, akaba nka kagati kari mu ruzi kuma kakisenya. Yagira kubabara ku mubiri, akongera agasongwa n'umujenyene, kuko yahebwe n'abandi, yahebwe n'abo mwitayeho. Ntawamwegera ngo amwiteho, mbe hari naho yasangukira mu gahinga. Ariko rero hariho n'abakira, kuko no mu bihe vya none iyo ndwara yandukira, ikandukira cane, ariko kandi igashobora gukira iyo umuntu yayivuje neza kandi kare. Ngo abahereza nkuka iyo bonyene bari bafise uburenganzira bwo gusuzuma ubwo buhumane, nibo bari bafise n'ubwo gushinga uburyo bwo gutyororwa no kwemeza ko umunyamibembe yatyorotse canke yakize. Ibyo dusanga mu gitabo ca Bene Levi kigabane ca 13 n'ica 14. Ni gutyo rero twumvise Yesu ahimiriza we yakijije ngo aje kwiyereka umuhereza nkuka no gutanga ivyategekanijwe vyo gukenguruka, kugira ngo bibe ikimenyetso n'intahe ko Yesu Mana akiza, atarinze kuremereza umuntu umuzigo w'imigirwa n'imihezo. Tiwari umutasuro, oya habanamba. Ni ikimenyetso kandi ko Yesu yubahiriza amategeko atunganijwe neza, ariko yadaha iteka kiremwa muntu, tiyatinye kuyacako. Nko kuvugana n'urwaye imibembe, kumwegera
mbere no kumukorako, kandi iyo yari imiziro. Ibititura iteka rya kiremwa muntu Yezu yarabisenyuye, kuko umuntu arengeye ivyo vyose. Ngiyi rero inyifato ku bajejwe gutegura, gukenguza, ngiyi rero inyifato ikaba n'inyigisho ku bajejwe gutegura, gukenguza no gushira mu ngiro amategeko, ngo bame bisunga ineza ya kiremwa muntu atakuvangura no kwikwegerako. Kanatsinda burya kenshi umutego wateze abandi uhitana wewe canke uwawe. Uyu muntu yari yarahebwe, kandi ahebwa kubera imitego iri mu mihezo. None Yesu yamubohoye, arabucyorora, aramukiza, amusubiza akanyamuneza. Ubwo weho canke jeho nta mibembe noba ndwaye mu mutima canke mu nyifato zanje, mu ngiro yanje. Yewe Mukama, dutabaza umutima w'urukundo, urukundo rutigungirako, witwararika, twiyubahe twongere twubahe n'iteka ry'abandi. Duhe umuco dushobore natwe kukwegera, udukize imibembe y'umutima. Mushaha mweranda wa Yezu, tugirire ikigongwe. Amen. Nimwumvirize ijwi ryanje, nzaba Imana yawe.